Bí me scríomh go níos an ceansa cúiste go bí me scríomh go naí aga míon scéalta nó ábhar nó rudaigin is tuige me cheann agus an Titely bhain le deileáil leis an nethe sin ar cheann ná iad a thuairtamach agus uaireanta mar ar tardaí nethe sa tail spreagan de hím héin nó tá tú gur freigra thuairtátha nó chian tú rudaigin am an son gur dóilead gur ábhar scéal ar ann agus leanan tú raig scríonn tú an scéal agus sa chás áirithe seo sé rud a bhí is mailam star agus is mailam cool bhóiríní na star go háirithe aber ní mistelum na scéalta móra mar na scéalta móra táchtach ach ar 9 sé rud a hálíonn do ghaoine an is táchtaí ar fad in san nethe móra sin a hálíonn agus mar hampla scríos úr scéal hanna féin de marjouler bhurí a chalab an chadála an file gailach éireannach albanach gur cónaí ar san tríú hís déag agus chuirsaí má níomhhain in chud filiachta chuirsaím san duine héin. Sa chás i gás an scéal seo le me eiste le Princíos Macaníosa marjouil ar an Gaeilge America thuaig an Gaeilge America agus ar sa chéad alt ann thug sé nod marjouil ar scéal na Manasa ar tug a Goody Glover an Glover ite agus loig sé gur bhí sin an chéadúid gur tagart an Gaeilge America thuaig. Is mar hálíonn sé fuairsamach go hinó émanna cisáin nach mar sin a hág bhfuil tagartaí in áitin eile do chuoine beidir tríocha bliain riime sin in áitina America thuaig chomá daoine bhí gobair mar sclávathe nó mar indentured servants mar ogtaíara agus gur cás cuairt dán agus gur léir gur Gaeilge ag na daoine sin chomá ceanna. Dabhrí sin na stócha bhfuil na sifíní sin le teachtamach go fóil a chu scéal Harbheith Samuel le mar sin héin. Iníos an na chonachsa alt ag John Horgan in san Irish Times agus a ríist bhí sé héin a stóilm ag obair sasna nó i mastan ag an sin scríb sé eiste agus ar sa mise seohíonn bhean chéanna tá sé dom leanúint scrís go dtí John Horgan agus a chur sé ábhar réasúnta farsing chuúm na fíring mar jaall ar chás na Manasa agus bhí sí im chluigean riamh hen agus iníos na chuiris síms na Gael a bhí in Montserrat in Barbados ar 9 bhí scéalaíoch díalan ólíh I thuilmhain léite gom agus iníos an tá tagart úntaach aige ar an géadlá de Aberrán agus ní scéal giring a bhí ann nadidir an 83 a bhí ann nuair deir sé gur chola sé gur bhí an Gaeilge an teanga a bhíh na daoine gorma na daoine dua mar thug seara in Montserrat as dúirt sé grám a chríad cinna Gael is cumilumsa dubh nó bán iad agus bhí sé sin fiar a chuig na Gael fethe tríocha 10 míle beidir breis go dtí na hindíocha hir mar scláve go badúsach in Gaegadí agus a 60 na 60 hí sé díag agus is ána bhí siad agus is léir gur Gaeilge a bhain a bhí ag nócha naifáin géad díomh agus gur Gaeilge bhí a láirt a nuas go dtí an áithhís díag ag go leor a cosan. Agus a bhrí sin biniad na scéalta go léir agus heasta go aileach dom héin cad a hála an bhensa nó a crochagaí mar asarlaí mar bhean fesa tá sé simúil na fé léon ocail bhfuil droves an ocail witch sa bhéarla a going sa Gaeilge nó a crochagaí ceir bhí héin ní a bhí ceach Gaeilge láir sí nó má bhí béarlacha fíormhigán an bhéarla nó beidir gur le drovest an bhéarla a dheolaigh sí í a láirt in sa chóirt. Agus a bhrí sin os ruidir nachfuil a going ach beagán ólais ar fad mar jaallaidir de bégan domsa an chuideile chumme. Is an rud a chumme gan áras agus dul siar agus taidí an a bhar cons mar a bhí cás na néireannach I Maston cons mar a bhí aá in Barbados agus in sin díocha ar trí chéile agus cons a hála gur díbríag na daoine sin ar fad as éing in sna blianta tríis cogagus tríis concas a chrummel mar beir a hála gan áras ná gur díbríag sagart agus ar chaidúirí daoine bhí siúil na slí chuig daoine sellh agus chuig gur bhór linge iad chundóla gobair in sa gcuirt chundóla gobair mar sclávathe ar son túnscoil an tabac agus ar son túnscoil an tuaicire a bhí a tosnú go dtíirecha gnámsan. Agus ní mar rá gur bhí seo an íringe ghlan ach chaim se rá gur hála rudaigh an taisa den bhensa nó a crochagaí a hála nehead an taisa do bhúrán eile fós ná be géan ólas a going in a daamh.